Hello friends song, tini norok bai haino hai malai phaikha studio vlog o. Tini studio o phai sok paikha, belai kheno norokni bagwi mwkhang kwtal, khorang kwtal, kamhuri kwtal, sur kwtal, bebakno kwtal hai se. Abo sabo norok, norok phunuknai. Hinkhe sabo o borok tabuk naidi. Hinkhe dara, nwng tini studio o phaina bahai ma tongkha? Belai kheno tongthokha. Yango chini musical chini phaisakno bo chakdi. Belai khe music kwrwng. Ang sawi maya, Tripura haste o aswk music kwrwng kwrwng tongo. Ang bo bai swkango malaijak, hai phano aswk ang kaham khe siniya. Tini bo ang bono belai kheno hambai rwo. Aswk kwrwng borok bai ang malaikha, o rwchapmung rok ang rwchap mankha. Aboni bagwi ang belai khe khakchango tei bo hambai ma rwo chini je video khlai tongnai chini takhuk Somen bo, bo ano belai khe chubao, bono bo belai kheno hambai. Ang belai khe kha tongthogo norok o rwchapmung rokno, tamni hwnai like, subscribe khlainani rok ta pok lai di. O rwchapmungni bisingtwi Kaitorni ha chwngsa changwi manthung. Abo nangnai. Hambai. Hinkhe da phaisingno kok thaya thani swngnai. Dara hinkhe tini Da Sanjitni rwchapmungno swnamwi nwng bahai ma tongkha? Ang tini je ang boni gan no je first o je khwna phuru ni simi no ang boni gan no, omo boni gan belai composition khaijak belai kaham, hinkhe tei lyrics rok kaham, ang agini siwi thangkha ang. Hinkhe chwng bo bai tini malaikha, hinkhe tei rwchapmung tangsa khailaikha bo bai gospel song, hinkhe boni kha khaio, boni rwchapmung kaham no wngnai. Bo salo tei malainai. Tei bo malainai bo bai, bo bai tei ang bo thangnai boni jama o, nogo, hinkhe bo bo phaithung ani oro, hinkhe tei bo boni, tei nini channel ni bumung tamo? Sumen Official. Sumen Official. Chini Sumen Official YouTube channel tongo. Oro jotono subscribe khaidi, like khaidi, tei comment khaidi. Aswkno. Khna khna chini Da Sanjit bai Da Phaisikang tamo sa. Takle like, subscribe kwbangma khlai lainai hai se. Hai ya khe nuk glak. One, two.